Hari kaham jotono no tabo thangnai bazaro tabo to tami tongkha sarikni 6:30 hingke जों tabo kaipen bazaro thangnai orole chini tibra sarok mane bazar nawi asogo phaluta manirok phalu hingke abono paina thangnai iko yango khe jigi ma bai bangjak namo chungui tongo ma khe bono baimya bikhumu kokbla omoni bagi bono baimya yango ma jono bazaro thana bagi rang rwna nai tongo chwng tabo nokhor ka iko jigi khe swkang swkang se bo se chini swkang swkang jemon bo se swkang bazar khaina thangnai bujima swk ke iko oro muya nai tongo muya nanai kisa obo kaisa bai tamang nase bazaro khaipai nogo thana swkang dukano kisa hapoi misti ban kaisa chaina kha yango chwng tabo nogo sokpaika jigi khe yango lengjagui tongkha chwng bazar ni pai tuikha 30 taka ni sikambuk tei muya ar omono tamo hin ano kisa comment khai sadi ang tabo bumung pogui tongkha hingke phai no jigi ni mui boksai riri kha yango khe jigi nasingui tongkha buphuru mui Mwnai hinui bo khuijagui tongkha ta bo berai khangkhe asuk khe khushi wngjago bo hai khushi tei kebo kwrwi osamotai phai tongmula omoni bagui jigi ani banda gol naitugui tongo tei rang mankha hingke bo chawta hingke berai bo mankha hingke iko chini nogo rent tongnai uncle jono ongo misti singgara rok rwphaio tamoni bagui obole ang saimanya omo ani Mwnai se thangui tuikhaio bono phone khaimani ta phaidi hinui phai naphai hinui hingke Mwnai tuikhaika yango bo yango chai tongo bono phunugui bokhe yango chana mochongui tongkha khangkhe kintu chagalak do Gaham jotono no haino hailam chokor norokno ani kaisa kwtal blog o omo wngkha hingke miyani pore din ni blog hingke miya o pura blog khaimalia continue khaimalia hingke tini nai tongdi ani blog no paitha jora ang tabo nogo thang tongo bazar rok khaipai yango tuikhaika wak bahan tei kangrong tei muya kisa tuikhaika norok wanajagui tongbai khana je ang tangui tini wak bahan asuk kwbangma tuikhaika saono norok ani video no paitha jora nai tongdi hingke norok bo saimanano jigi tabo darasoni satsakao ami no nugui jolijagui tongkha horo bed cover change khaimani pore tei bed cover boyakho hingke omono tabo bed cover boi risinai omo suja bed cover do hingke omono tabo boi risinai yango jigi no tei kaisa khato riri masa bo fatsa ke chuki tola o habui tangsio norok no to ang thanai blog o no sai rijak je wngkha 23 tarik ni simi ani exam surungkha hingke tei bazar rok bo khainani mangala khainani bo thangui mangala tangui hingke ani to final exam hingke porina bo nangnai tei tini ani Mwnai nogo phai tongo 6 month ni pore
Nike exam pai thangka college ni inke bo amoni bagwi ani mwnai tini nogo hai tongo bo 1 month rok nogo tongnai na bo tongchakno ani exam bo pai thangno aswk lergalak ani khe 23 tarik start wngkha khe 12 tariko se exam painai bo nogo phaikhe ani aswk problem wngya go bazar rok khainani bono khaio. Ni samung rok paye tabo tui nungui bazaro je thangmani afuro puri sobji pai tui phaimani obono tabo chasinai hingke chini nogo fungo mamui munnani markheno lero amoni bagwi tini okhuike hingke ba puri sobji pai tui hika hingke ang tabo puri sobji rok chai paye omono moila wngwi tongmani hingke ang tabo obono hui tongo omono jesik pano hudi 2 din phano kaham tongya hingke no moila wngwi thango tini hukai kheno no moila sinai. Omono ang daily huya omono ang sapta kaisa pore pore huo tabo dress rok change rok khaiyi mia sari go ri rowui tobwi phaimani obono tabo thebwi tongo o ri rok no thebwi paye tukurna thangsinai 12 ta tamwi tongkha mwtai bo roina nangnai hingke tukui paye mwtai rwui ekbare dibor ni mai chasinai. Ni songkha mangso mui tei chakumura mui borok iko ani mwnai phaikha 6 month ni pore bo nogo phaikha bo bosoro 2 bar no phaio bini final exam paikha hingke no bo nogo phaio iko tabuk phaiyi wngkha jigui no se naitugui tongo hingke bo ano phone khaiyi sajak je bono jigui no ta kaisa room o bondo khai tondi ang phaikha hingke ulo khulugui rwdi hinui hingke omono ang tabuk khulugui rwmani iko jigui tabuk khachigui thangkha bo kokborok wngsuka tabo bo bini logi mang tongnai o mwnai no mangkha hingke ano pogui thango bo tabo sabung no bo bai mang tongnai ano khe pogui thangkha iko bo ani logi tei phaikala khali mai chana furu simino muitu manano aswkno mwnai bono aswk khe maya khaio bo nogo tongkhe bono poner rok mangso rok paiyi charwui. Tela kusi papa tela kusi di খাইছো পিতা লাগে না না মিষ্টি Mwnai bo naithokjagui pai tui hika omo 30 taka nakha hinso hingke iko horo obono jalukha busuk naithok wngwi tongo haiya de so tini ni video aswkno o video upload wngmani kisa lennai ani exam paiyue phano o video upload wngwi mano jotono hor kaham.